Onyakeni odlule besikhuluma nomfowami Thengi, esicela ukuthi bafowethu anike nikhiphe endoshweni, nazo-ke ziyakhala. Uma ngithume egoli ngizoncoma ama-hits. Here I am making your family proud. Here I am ngincoma ama-cypher for a couple of bands. Lalela, ngisakufika egoli ngilapha intwaneni. 2026 ngithathe ngonquma ngike baphinde bafise ukubuya. Let's take it back kulo nyaka odlule bashe beyichamele. Zonke zonke balethe bonke ngibanqume ngama-hits. Kungani ningangithwesi crown, but it's okay, after all inkosi. Hleli nekabema uma-edis benza bisi ngapha ikhoneni umenzi maseko usebacuphile. Kulo nyaka kumele ngiphinde ngidefeat ngoba intwana eningi ibukela kumina futhi manje njengefilimu. Losenza mina ngiyagqiba zonke iy'ntwana zifisa ukwazi ukuthi isitayela sami siphezulu ngenza ngani. Ngoshuni bafana ngiyabakhalisa, shode nqoba indondo. Ngaphila futhi ngoshuni ngithwalile kwi-highway ngekho ngamfica. Uma ngithume egoli ngizonquma ama-hits. Here I am making your family proud. Here I am nginquma ama-cypher for a couple of bands. Lalela, ngisakufika egoli ngilapha intwana engishisa. 2026 ngithathe ngonquma ngeke baphinde bafise ukubuya. Let's take it back kulo nyaka odlule bashe bechamele. Zonke zonke balethe bonke ngibanqume ngama-hits. Siyabonga kakhulu kubalaleli be-hip hop. Lo umdlalo nje wamagama, umdlalo nje wamagama, kodwa hhayi, umsebenzi useza, umsebenzi mkhulu usendleleni.